Yeah, but last time No man just build nuh my youth. Yuh know mi nah turn people go mean to mi. Cause end of the day, mi a give yuh some, mi a give yuh some. Leave bother one and a dirty Pringles. Alright, all the better. Mi nuh want bother mean to mi. Mi deh yah fi a big stinky boy. Wait. What's up, AC gang? Yuh done know seh bwoy Capo deh, and guys, right now mi inna one supermarket down a Brooklyn, people. And mi seh, yo, mi a buy da Pringles yah, cause hear what? As mi go up so, mi a go prank Abby wid di Pringles, yeah, people. So da prank yah a likkle funny prank mi see a go round now, guys. But di man dem a cut off di Pringles bottom. And mi a tell yuh now, mi never want to talk bout it, guys. Just make sure yuh smash di like button and subscribe if yuh new. Yuh see it? Comment Team Capo down below. Know di ting already. Subscribe to Abby and Capo JA. Subscribe to Abby's Madness and don't forget to subscribe to Capo's TV. Yeah, people. Yo, da prank yah a go lit, mi a tell yuh guys. Dat it a go shot. So even now, I'm gonna go up at di yard now. And make sure I'm actually come to buy her something to eat, yuh know. Buy di dog food as well. So I'm gonna go up there now. Mi a go seh boom now and put on di camera and try and prank her, people. So mi a hope seh we get a good laugh, yuh know, guys. So just stay tuned, yuh see it? What's up, AC gang? We are back in business. Alright, guys, so even now, di time really late, people, and di prank schedule long time, but even it just never work out. So mi just wait patiently until di time is right. So right now, Abby gone out a di veranda. She gone take up some clothes off a di line, people. So she seh, alright, perfect time. But yuh know, mi nuh sure bout dat Pringles can, guys, cause mi cut it too short and I'm afraid, yuh know, mi ting go stand up on it all fly through di top. Hopefully, and obviously, mi a pray seh dat nuh happen. Mi a cover up under dis, right, guys? And mi have di chips already. Oh yeah, mi have to show di chips, yuh know, guys. Mi hide di chips bag under di comforter same way, and then just, yuh know, offer her some, and then hopefully she take it. She a go take it, Abby love her belly. And di flavor yah, at first mi a go eat da flavor yah, yuh know, guys. It look like it nice too. So guys, mi can't stay too long pon di camera. Just make sure seh unu stay tuned fi di video. Yuh see? A few minutes later. John, Capo, weh yuh a do for? No, mi a come dirty clothes. Yuh know, just show up. Yeah, weh yuh a do? Seh Capo, a weh yuh come up on di line, yuh know. And look at di drawers dem, weh di drawers dem seh. And then, hear mi now. Hear mi now. A who fi drawers dem a beside mi clothes now? I know seh good girl get new drawers, new drawers. How buy dem? Yeah, boy, yuh know how yuh buy dem. Oh. A first yuh ever buy mi drawers. Mi have to beg millions year, million years. Don't do that, don't do that. I'm see some mask. They actually wash some mask. I buy two panty over there. Three panty buy over there. Where dem? Wait, weh di rest a dem? Enough a dem, cause di one weh yuh buy, mi nuh like dem drawers, yuh know. A two same color dem. I mean, I say white. Give her some then, no, man. You can give her some. Mi seh white. Mi nuh want none of dem. You can have some of di drawers dem, man. Weh di white one dem deh? Come on, who wear white drawers? Yuh nuh have to show. I love di clothes, man, alone, man. Come now, so bed with clothes for. Jaja. Dem have to phone dem, son. I need to come help mi fold. Mi a struggle a while ago. Di drawers dem a nearly drop inna di pan. Mi wonder why mi hang dem over di water. That's drawers. Dem dry good? See dirty white pants dem, man. Mi wonder who wear white drawers? Who wear white drawers? Clean girl wear white panty. Clean body girl. No wear white drawers. That mean seh mi body nuh clean. Yuh fi know if yuh body clean. Yuh need to take care yuh body seh it clean and yuh can wear white panty and nuh shame. I don't know about shame. You understand? Just white panty just nice and fast. Nice and fast. Your skin, your dirt and. Wash it in one thing, you wear it enough. What pressure? Yeah, but actually I have new drawers. Hey! Thank you. So you buy some new underpants? Yeah, but you buy new underpants, no new underpants. Oh, I think I might want that. You keep my underpants. So mi have only get four underpants. You find a shoe? Five underpants. Oh, why? Janko, you find a shoe? I'm not gonna wear panty now. Capo, yuh find di shoe? 'Cause yuh cyaan mek mi out deh so long and yuh nuh find di shoe. Well, mi find a rich man. Mi find dat one now. Alright, di basket up deh. Watch out. I'ma bring dem clothes fi mi. I go fi di basket. Now watch out fi just watch a show pon YouTube, yuh see mi? 'Cause this a affect mi now. Come. Yuh act like yuh nuh waan come. That's why mi nuh like when mi deh round people, yuh know. Everybody in go round. Eh? Mi cyaan even have it fi myself now, just to save you. Come. Come and show now. Come and tease him with banana chips. Ooh. Come. Yeah. Like a dog here for. Yeah. Chips, chips. Eh. Fuck, watch your fuck, watch your fuck. I love him, baby. Stop! Yeah, the sun, sir. Mom, baby, put it up on, Abby, and come and show fast. So come and busy, go look. When we done, we fix it. Exactly, watch the show, man. Come tired, man. I get too much charge there. See where yuh panty dem? Yeah, some hot and so. Put dem in the pan now. Yeah. Like, yuh dash dem old panty deh how long? Mi dash it 1 hour, 1 hour long. One? Mi dash it. I like how this. Yeah. Give mi something fi clean up mi teeth. Come to you. Yuh can't just leave mi alone with Pringles no piece. Yuh buy Pringles fi yuhself? I been never like cheddar. Mi sure when, yeah, eat that. Mi love cheese. Mi sure when time mi buy mi things dem, yuh get out tight, John. That's how mi tell people dem seh yuh mean to mi. Nice fast. Yuh so creamy to mi. Well creamy. No, that I want Cheetos something in the fridge. That bully and stay now. No? Come to you. Don't make it, it's almost done. Mi can't get no more out of this. Well, I tell you, Mama see that. Go and feed. Mama see that. Just go on, just no. Well, I tell you in the fridge. One. I look, I show you. You go and feed. I look Cheetos something. Bring that come, man. Come and stop. Oh! Whatever. That must, you smell it? Probably not. Smell. Ah! No, man. It smell like season. That's why I season. I say mi smell? Come on. I say mi smell? Give back one of them. No, mi better hurt yuh now. Stop on mi line and so, no, no. That good? Can I come? That nuh good though. Man, mi dead, yuh know. Pepper, mi dead. Yuh know that? You seven. Mi dead. Same thing better run and just, I'm not ready. You injection, injection, alright. Yes, I am. But the cheese now, but that guy, we don't know what you call it. Come tell me. Kipper, yuh can't stop be mean to mi. Mi buy tamarind. I bet mi tell the people dem seh yuh move. I buy tamarind, seh, give mi back. Yesterday I do that two different things. Yuh buy fi mi. People, imagine put Kipper deh and nyam Pringles and so, yuh know. And mi a beg likkle dirty Jones fi Pringles, dem all hide Pringles and crutch, mi hide Pringles and crutch. Abi, yuh get tamarind, seh, give mi tamarind. Beg yuh fight fi piece of tamarind. Where tamarind deh? Kipper, mi get the tamarind with him. And mi even seh, eh, Kipper, this taste good, eh? Yeah, but then I give mi no free. Man, go take a piece. Mi give about five Pringles a while ago. Where no man? People, Kipper, I hide Pringles, eh? Leave mi alone. My Pringles, mi buy it. Yuh nah get none. Showtime now, come. But I'm tell yuh, mi nuh want, if yuh record and I'm still not giving no Pringles, Abi. Just know seh I seh go. Mi tired of yuh now, man. Yuh coulda buy one. Mi nah watch no show, yuh know, until yuh give mi some Pringles. Yuh coulda buy one, yuh coulda buy one. Yuh coulda buy one, Kipper, yuh coulda, that's called being considerate. It's called being considerate. Yuh coulda buy one. Yuh buy one Junior burger fi yuhself. Yuh coulda buy one. Mi nah talk bout no burger, no, mi a talk bout Pringles. Yuh get a burger. Beg yuh a burger. Pringles. Batty boy, yuh nuh beg mi, I offered you. It's called being considerate. It's called being considerate. I offered you. And mi ask for Pringles. Mi. I just build a man. Sure. Watch this one done. Mi have about four deh pack in there, I know I eat off no need. So the small one I buy? Yeah, see. So even if I buy the small one, get up, I eat one, two, three out of it. I get one five out of it, but the couple talking about Pringles. Still I waste Pringles, I give dog Pringles and anything. Calm down, man. But I will eat them, man, no, you know, Pringles, my girl. Just calm down now, I'm tell you. But I say, you mean you want people things. You can't just, I buy one tomorrow. What that one? Jesus Christ. How much, how much, how much? Yeah, but last time That one just mean, no, my youth. Yuh know mi nuh like when people go mean to mi. 'Cause end a di day, mi a gi yuh some, mi a gi yuh some. Yeah, look more. Gi mi two more Pringles. Well, that's what I give them Pringles, eh? Watch out, crumbs in the bottom, watch it. Last side is, mi can't get more. Gi mi two. Have crumbs in there, Abby. If yuh don't want it, go on, take it out. I'm gonna harm to you. Don't bother one of them dirty Pringles. All right. All the better. Mi nuh want bother mean to mi. Mi deh yah fi a big stinky boy Pringles. Ah. Yeah, but some inna I'm gonna show you the other go. So, I don't know, yuh give mi penis Pringles. Yuh give mi penis Pringles. Cheesy Pringles. Boy, yuh really, the bag yah, Jack. See the bag yah. Seven, boss. Seven. Extra cheese. Seven. I said the knock on seven. Give me the last thing, man. You get extra cheese Pringles out. No. You get extra cheese. Yeah, my phone got on me eye. Mama, yeah, you get, you know. So guys, yeah, I eat the cheesy Pringles. I be aggressive, you know. I be a jack out all of my grind a while ago. You must have the Pringles, man. No. Cheesy Pringles, yeah, eat. Buddy Pringles. Extra cheese. People, smash the like button. We catch her from morning. People, from morning, we get up and go up on the road, you know, guys. From about after 9 or 8 o'clock, you know. I tell you already. And look there, after 4 now, I catch her. I tell you, I have to wait for her sometime, you know. You can't rush it. You can't rush it. Ah, oh boy. Stop prank this. You know, get cheesy Pringles. Cheesy Pringles can eat your penis, your cheesy buddy. Nah. Anyway, you better one. Bumba, mi don't realize that the same. I know mi used to touch a real body. Bumba! Chips way. It ain't that bad, Abby. Come on. Nah, nah, girl. Nah. That's a what kind of one that in the something, one big fat something, you know. I said, Guys, no. Oi. And then my hand stuck in the something, my panic more. You need to drop my body a while ago. They can pop up things. When mi dry, and then my If you let go the cup, the cup fly. People, smash the like button and comment Team Capo down below. Now what kind of foo-foo something this yah do? It's funny. That before. Yo. Watch a boy, watch a. Call you and we a come. So where you come from? The food alone make you come on me. I want to know smash that like button, you know, people. Subscribe to the channel, 'cause another prank ya epic. Yes, so now Abby a go enjoy the cheesy Pringles dem. We go some place where, you understand? You not go nowhere. Over there, so you put it. Some of dem I'ma give you out of the pan dem come from. I video everything. That means that you knew nyam the body. Me the one out of the bag. That never for your body. She love brown. She love brown stew. Watch him. Watch her. Watch her. Food make you be extra food. Watch her. Dirty seven. So guys, they done the thing go. Team Capo is out. Bumba, wait there. I want to go on so. You serious? Ma compare. Oh shit. Team Capo is out.